Tere hommikust ning palju õnne meie poolt teile kooli sünnipäeva puhul. Tere hommikust ning palju õnne ka minu poolt. Kell on täpselt 10, kõlas kooli tunnusmeloodia mu süda ärka üles ning nüüd ongi aeg, et heisata pidulikult lipp meie kooli asutaja Hannes Tammjärve poolt. Üles, üles sunimütsid, üles, üles sunimütsid, selga särk ja jalga püksid, selga särk ja jalga püksid, aeg on ärgata, aeg on ärgata, kas siis pole märgata, kas siis pole märgata, käes on sünnipäev. Laulge lii ja laulge la, laulge lii ja laulge la, laulge la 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 la, laulge la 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 la, suuri trumme kõmistage, tamburine põristage, käes on sünnipäev. Tere kallis koolipere! Armsad õpilased, armsad õpetajad, emad, isad, õed, vennad ja kallis, kallis koolimaja. Ma soovin teile kõigile, meile kõigile, õnne Rocamare kooli 20. sünnipäeva puhul. Ja vaadake! Vaadake, kui suureks me oleme kasvanud. Me selle traditsioonilise kringli laua taha siin oma armsas koolisaalis ei mahu enam äragi. Aga sellest ei ole midagi, nii et veelkord palju õnne meile kõigile ja tere tulemast peagi tagasi.